Ibere rya Bigogwe ryunamiye ahitwa Nkamira ni mu murenge wa Kanzenze mu karere ka Rubavu ni mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Uru ni urutare ruri ku musozi ni muri metero nkeya uvuye ku muhanda Musanze Rubavu ni mu cyahoze ari komini Mutura. Iyo uruhagaze hejuru uba witegeye igihugu cya Kongo Kinshasa. Uburebure bw'uyu musozi n'uburyo ushinze bikurura benshi bakaza kuwusura nka kimwe mu byiza nyaburanga bitatse aka gace. Uri mu rusobe rw'indi misozi miremire cyane uboneka kure ugatangira kureba uko ukoze. Ni hafi y'ishyamba rya Gishwati by'umwihariko ibere rya Bigogwe rizwiye ko hitorezwagaho abasirikare b'abakomando mu bihe byahise. Abaturage bo muri aka gace bavuga ko uyu musozi uri mu hantu hatangiye kugeragerezwa jenoside yakorewe abatutsi, kandi mu gihe cya jenoside ngo hari benshi bagiye bahahungira n'inka zabo. Haraterera cyane kandi kuzamuka ku rugendo rw'iminota irenga 30 ugenda ukaba wunamye ufashe ku rutare unyura mu nzira yaciwe ku ruhande rubukikije. Biragoye cyane kuzamuka ku buryo ubiri by'uyu mubiri wose, ariko iyo ugeze ku gasongero kawo wibagirwa izi mvune wagize, wishimira kubona witegeye ibyiza nyaburanga by'aka gace. Ureba imisozi yose n'ibibaya hasi yawe, ukabona igice gito cy'ikiyaga cya Kivu, ukareba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ku gasongero ko kwibere rya Bigogwe habera amasengesho, bamwe jya bazamuka umusozi baje gusenga bizeye no gukira. Abatuye muri aka gace kandi nanone bavuga ko imvugo y'ibere rya Bigogwe yakometse ku mugore witwaga Nyirabigogwe ngo ari ufite ibere rinini cyane, none haza gupfa nyuma yaho babiheraho babyigana bavuga kuri ya musozi ari munini nk'ibere rye, biwuviraho kwita ibere rya Nyirabigogwe. Ibyo ni ibivugwa. Uyu musozi wejyanye n'undi nawo muremure w'urutare biteganye bikagira ishusho nk'iry'amabere. Ibyo koko bishingirwaho bavuga ko ari imwe mu mpamvu usanga zaratumye izina ryamamara hose, bivuga ko ari umwimerere uranga Bigogwe. Ubona ko niyo urireba uhita ko kubigeranya nk'amabere y'umugore. Abaturiye ibere rya Bigogwe n'aborozi b'inka cyane bazwi nk'abagogwe. Abasaza baho bavuga ko umubyeyi yaragaga umwana wabo kuragira inka kuko wajyanwaga ku ishuri ari wo babaga banga. Niyo myumvire bo bari bafite. Kwibere rya Bigogwe bahinga kandi bakeza cyane ibirayi, bakanakunda kwinywera igipende. Abaturiye umusozi uri hiryo bere bifuza ko hafatwa nk'ahantu nyaburanga hagatunganywa kubera ko hakurura ba mukerarugendo. Abatuye mu karere ka Rubavu basanga ahantu hose nyaburanga hakwiye kubungwabungwa kuko baba bafitse amateka yigisha abanyarwanda bagenda bavuka, kandi hakinjiza n'amadovize ndetse hagatanga n'imirimo ituma iterambere ry'abaturage ryihuta. Ndi Berwa Gakuba Prudence, iyi ni Isango Star.